Mazal kra n wussan kan ad yessali leqdic n rreḥba n wedlis n Ǧerǧer neɣ le salon du livre du Djurdjura i d-yettilin i temkarḍit tameqqrant i d-yezgan deg umkan iwumi qqaren zik ssuq di temdint n Tizi Wezzu, akked iɣenni deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu. Nerza ɣer wemkan, neẓra-d kra n yimyura d wid d-iɛeddan ad walin imyura, nesteqsa-ten amek yettili leqdic-agi-ni, ad wen-ten-id-nesteqsi yiwen yiwen. Nemlal-d diɣenni Ḥsen Merric, amedyaz i tettwassnem, nesɛedda-t-id acḥal d abrid di tilivizyu-agi-nneɣ. Ad s-id-nsel ɣef wamek yettwali akked iɣenni leqdicat i d-yewwi neɣ idlisen-ines ineggura i d-yessufeɣ. Ad s-id-nsel. Wellah ara rreḥba n udlis d yiwet n tegnit n lɛali. Deg-i imyura ttemlilin d imeɣriyen, deg-i imyura ttemlilin gar-asen, deg-i daɣen imyura ttemlilin yakk d tɣamsa, yakk d imawlan n yisallen. Ass-agi d ass wis rebɛa dagi di temkarḍit tajdiṭ n Tizi Uzzu i d-yezgan dagi di lbulvar Stiti. D ṣṣeḥ, ɣas ma llan aṭas i d-yessizrigen tiktabin, llan aṭas n yimyura, acu imeɣriyen xuṣṣen. Ayɣer? Imi dɣa d tikkelt tamenzut deg i d-yella leqdic daxel n tzeqqa-agi, u daɣen tezga-d akka ciṭuḥ teṭṭurfi, imi nuɣ tannumi nettruḥu ɣer uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, acku ala bdan lɣaci akka, ussan imezwura mliḥ xuṣṣen, mi akka am ass-agi dɣa, atah rzan-d s waṭas inelmaden yellan deg uɣerbaz alemmas-agi i yellan rrif n temkarḍit-agi, akked tesnawit daɣen-ik-id, akked daɣen llan lɣaci nniḍen i yeslan, ama s ttawilat n ijernanen neɣ ama s ttawilat n ṛṛadyu, ad d-ttasen, ad d-steqsayen, ad twalin, ttnadin acu bɣan di tektabin. Nekki i tikkelt nniḍen wwiɣ-d daɣen tiktabin-iw ar dagi s rebɛa tutlayin, s tmaziɣt, s trumit, s teqbaylit, yakk d teglizit, akked taɛrabt. Rniɣ-d daɣen le CD-inu n yisefra s lmusiqa s teqbaylit. Tikkelt-agi wwiɣ-d snat tektabin tijdidin. Tagi d taktabt umi semmaɣ Collier d'idées, d tasuqilt i yexdem Yidir Bellali i wamud-inu amenzu umi semmaɣ Tazlagt n tikta. Akken daɣen i d-rniɣ amud-agi nniḍen, wagi d amud umi semmaɣ The Spine in Top and the Ladder. D taktabt i d-tessuqel Camélia Ben Mɛemmer si teqbaylit, d taktabt umi semmaɣ Tibernint d ssellum. D wigi i d-yeffɣen d ineggura. Donc, usiɣ-d ad sen-xedmeɣ dagi azenzi s ubuddu i yimeɣriyen i d-yettasen. Akken daɣen xedmeɣ iḍelli dagini une conférence i les lycées, i warrac yeqqaren deg uɣerbaz alemmas di Micli, deg Iferḥunen, lǧiha n Iferḥunen. Donc, hedreɣ-asen-d ɣef tirmitin-inu deg wannar-agi n tira. Akken i sen-d-ɣriɣ daɣen isefra, u llan-d kra n yiseqsiyen. Amek i tettwaliḍ adlis i tmurt-nneɣ ar zdat, ma tkemmel akka lḥala akka, ad yelḥu neɣ internet yezmer ad Wellah ara ak-d-iniɣ tidet, akken qqaren si tirmitin i d-wwiɣ deg wannar-agi-ni, fehmeɣ d akken ugur yellan d akken ur nesqerb ara idlisen ɣer wid yeqqaren. U daɣen xuṣṣen isallen mi ara d-ilint akkagi tegnatin n tektabin. Ata mi ara nẓer, akken qqaren, rreḥba-agi n udlis, tuget n lɣaci ur slin ara yes. Ur slin ara belli ad d-yili leqdic-agi. Llan kra par hasard i d-ɛeddan syagini, walan-d ila lɣaci kecmen-d. U daɣen ikit, xaṭer tura, ɣas ma llan aṭas n ttawilat n isallen, ixuṣ usiweḍ n isallen-agi-ni. Donc, ass-a, ilaq yal leqdic am wagi, ad s-nekker ɣef zik lḥal. Akken ad nexdem ayen akk ilaqen, u daɣen ad neɛreḍ ad nessiwḍet isallen, ladɣa ar widak iḥemmlen ccɣel-agi, ladɣa daɣen iɣerbazen. Xaṭer mi ara nexdem akkagi leqdic yecban wagi, u rrif n iɣerbazen, iɣerbazen-nni ur slin ara, neɣ ur ẓrin ara, neɣ ur d-usin ara, d lexṣara d tameqqrant. Donc, awufan ad nefk azal aṭas i usiweḍ n yisallen akken ad yaweḍ ɣer wid i t-yeḥwaǧen. Tanemmirt. Tanemmirt a gma, ṣaḥḥit. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.